Hi friends, polar parrot fish breeding set பண்றீங்களா? அப்போ இந்த வீடியோ ஃபுல்லா பாருங்க. Step 1 pair selection. Bright color பெரிய சைஸ் உள்ளது தான் male. Round belly சின்ன சைஸ் இருந்தா female. Step 2 breeding tank. 3 feet tank போதும். Temperature 26 to 28 degree. pH 7 around. Sponge filter, flower pot அல்லது flat stone வைங்க. Step 3 conditioning. 7 days live food. Bloodworm, tubifex கொடுத்தா pair ready ஆகும். Step 4 egg laying. Female flat surfaceல 200 முதல் 500 வரை eggs போடும். Male fertilize பண்ணும். 48 முதல் 72 hoursல eggs hatch ஆகும். Step 5 fry care. Third dayல baby brine shrimp அல்லது infusoria feed பண்ணுங்க. Daily small water change முக்கியம். Important note, polar parrot hybrid fish. அதனால் சில time eggs infertile ஆகலாம். எண்டிங் கரெக்ட் செட்டப் இருந்தா போலர் பேரட் ஃபிஷ் ப்ரீடிங் பாசிபிள். மேலும் ஃபிஷஸ் க்ரூமிங் அண்ட் ப்ரீடிங் டிப்ஸ் பற்றி தெரிஞ்சணுமா நம்ம சேனல்ல சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்க. தேங்க்ஸ் ஃபார் வாட்சிங்.